là, on va continuer à se présenter. Je viens de te rencontrer, on vient d'échanger les salutations. Là, je vais me présenter. Oui, La première phrase, c'est ton nom. oui. D'accord. So, hi Hassan. Hi, Prince. My name is Prince Tego. Prince Tego. What is your name? My name is Hassan Abdullah. Hassan Abdullah. I come from Ghana. Where do you come from? I am from Chad. Nice. What is your favorite food? Ah. Donc là, on va essayer de voir les mots qui se trouvent dans cette phrase. Favorite, c'est quoi le mot en français qui ressemble à favorite? Favorite. Favori. Oui, favori. C'est quoi ton favori? C'est quoi ton food? Food, c'est quoi en français? I want to eat food. La nourriture. Food, c'est la nourriture. La nourriture. La nourriture. So what is your favorite food? Riz. Le riz? Le riz en anglais, c'est quoi? Rice. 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 Okay. So my favorite food is rice. Oh, yes, my favorite food is rice. Okay. En français, on peut aussi dire mon plat préféré. Mais en anglais, on dit souvent my favorite. My favorite. Maintenant, on va le dire doucement. My favorite food My favorite food is is rice. rice. Très bien.